Dok se sunce s oblacima bori, pokušava svoje zrake slati, sjedim sama, razmišljam o tebi, pitajući se šta ti mogu dati. Ruku meku imaš već odavno, srce nježno za te bije stalno. Dušu sam ti dala, ti to znaš, ljubav, sreću od mene imaš. Mraku ti mjesečinu šaljem, molim zvijezde da miruju lice. Šaljem vjetar da mrsi ti kosu i sa sobom ponese poljubce. Dok razmišljam šta tu nedostaje, moje srce tako snažno bije. Duša mi je ispunjena srećom, svakim danom sve većom i većom. Ja pripadam tebi, samo tebi, cijelim bićem od prvog trenutka. I više ti nemam ništa dati, a da imam, morala bi znati.